Basavareddy, Kyle, Royal College Curepipe. Le fait qu'il avait mal travaillé aux examens, selon lui, Kyle ne s'attendait pas à être lauréat. C'est une véritable joie, affirme le collégien qui ne peut cesser de sourire. Peu avant l'annonce des résultats, il était en appel avec ses amis qui ont eux aussi été proclamés lauréats. Koumans koz inpe lor to parkour, lor sa zour la, to finn et proklame, donk, lorea 2022. Kouma, eski to ti atann premierman? Non. Non, me anfet, apre lexame, mo ti kone, mo ena bann papie, mo tro bien travay. Bien, mo ti panse, kouma dir, mo ti kone ki bann fot mo'nn fer, anfet, akoz sa, ti pe paret inpe boukou. Dapre bann profeser inn dir sa la, kouma dir, ti pe dir bann lorea inn perdi, zot perdi, sipa, de trwa pwin zis. Me letan mo ti pe konte, mo'nn perdi, kone, inpe boukou. Bon, ale, dizon, papie kat simi. Ti inpe, anfet, papie la ti diferan, akoz sa, kouma dir, mo ti fer inpe erer bet. E, bon, se finalman, mo'nn ase bien travay. Anfet, mo ti pe ekoute avek mo bann kamarad. Nou ti fer enn video call, nou ti pe ekoute ansam. Be, dan video call la, mo ti ena ankor de kamarad ki'nn sorti. Bann dir zot nom avan mwa, mo ti pe gagn per mwa. Kouma dir, mo ti pe, se vre pou zot. Lerla mo'nn tann mo nom, lerla mo'nn kontan osi. Anfin, mwa, mo'nn plis soulaze ki kontan. Parski mo ti pe strese gramatin. Bon, filier, mo preske sir, computer science, me pei, mo bizin get bann opsion avan la pou mo kone. Mo frer ti lorea an 2017, e mo kouzin. Wi. Ki lane to kouzin? 2019. Son frère aîné a aussi été lauréat pour la cuvée 2017, précise-t-il. C'est ce qui l'a en quelque sorte motivé à se donner à fond dans ses études, dit-il. Il compte poursuivre ses études dans la même filière, indique-t-il. Toutefois, il ne sait toujours pas si ce sera à Maurice ou à l'extérieur. Non, me anfet, depi ki mo frer inn vinn lorea, kouma dir, sa inn vinn enn pli gran posibilite, kouma dir, mwa, mo ti pe esey fer bien parey kouma li. Lerla ki, kouma dir, mo koumans pans sa plis, zafer lorea la. Anfet, enn an, anfin, ti ena inpe letan, ti ena konfinnman la. Pandan konfinnman la, mo pa ti pe tro met serye. Me kan inn rantre la, sans mo resi ratrape. Sinon, apar, kouma dir, letid, tousa, ena bann lezot talan, bann lezot, mo pa kone, bann lezot pastan ki to kontan? Sa pa la. Anfin, non, mo koumans al gym la, e, anfet, dan lekol si mo ti pe fer inpe bann, mo ti pe al gym, zwe badminton, football, sa. Le père de Kyle, Devalingum Basavareddy, est tout aussi fier de son fils. Cet ex-professeur avance que pendant un moment, cela a été très difficile car il ne travaillait pas et n'avait pas de revenus. Il a affirmé que malgré tout, il a dû trouver un moyen pour financer les leçons particulières de son fils. Mwa, fransman, pou dir ou, mo pa ti expect. Parski mo'nn swiv so travay depi ase lontan, me mo pa'nn expect li pou lorea. Mo'nn expect li pou gagn bon rezilta. Me lorea, mo pa'nn trouve. Me pli zour la pe aprose, pli mo pe perdi lespwar. Mo pa kone, sipa trak, sipa strese, mo pa kone, mo pa kone. Me apre, kan mo'nn tann dir li'nn sorti lorea, mo ti lakaz mem, mo'nn extra kontan. Mo'nn extra kontan, extra emu, mo'nn plore tou. E ti ena enn moman intans. Apre, tou retourn preske normal. Aster bizin fer bann demars, aster bizin get enn kou ki pou fer, ki pa pou fer. Nou bizin asize koze. Wi. De zanfan lorea dan enn lakaz, li pa fasil kanmem. E bizin dir, mo'nn diboute. Tanki bien, mo ena mo bann defo, mo osi. Me mo'nn fer mo maximum posib, maximum ki mo kapav. Étant seul à avoir élevé ses deux fils lauréats, cela n'a pas été facile, raconte le père. L'aide de sa famille a été précieuse, nous dit-il. Enn soutien mo bann fami. Mo mama la, sirtou le kote manze, li depann mwa boukou. E bizin dir gras a li, dan sertenn fason, ki lorea. Parski sinon, mo tousel, mo pa ti pou kapav debrouye. Kanmem de garson lorea. De garson, wi. Se enn fierte pou ou. Mo fier, definitivman mo fier. Mwa, mo enn profeser simi, me mo'nn koriz so bann papie matematik, koriz fizik, mo'nn fer tou. Li fasil korize parski ena tou lor internet, online, ena tou, bann mark scheme. Li travay, mwa mo korize. Mo atir li lor bann ti fot, bann ti fot, ti fot, parski bizin bien meticulous. Kot bann plas ki pou perdi pwin, la mo atir so latansion. E vwala, seki mo'nn fer, se sa plito. La pou dekrir ou garson, kouma ou pou dekrir li? Li enn dimoun bien aplike, down to earth, li debrouy boukou zafer li tousel, san mo ed. Li kapav kwi, li kapav met so linz lave, li kapav met so linz sek, repase, kwi manze lisien, li fer preske tou. La grand-mère, Sarada, qui l'a assisté dans son parcours, confie que Kyle est l'exemple typique d'un élève assidu et appliqué. Mwa, mo pou dir, li enn bon garson. Li enn bon garson ki li travay bien. Pou mwa, mo trouv li travay, li donn depenn. Parski kan mo koz ar li, li dir mwa, chut, chut, li dir mwa koumsa, pa koze, li pe travay la. Souvan, mo al koz ar li, li aret mwa. Li aret mwa, li pa les mwa koz ar li. La tante Nilam parle d'une culture au sein de la famille qui a été inculquée aux enfants. E mwa, mo pou dir, sa fer nou enn imans plezir, enn lazwa imans dan nou leker, ki nou ena enn trwaziem lorea dan nou lakaz. Se pa done a tou lemonn. E ki donk, nou fer sa, koumsi nou eksperimant sa lazwa la enn trwaziem fwa, ki vreman fer enn lafierte de lafami, e ki sa lazwa la pe rezayir otour de nou, lafami e partou. E seki mo kapav dir ki se bann zanfan ki grandi ansam, kouma ou'nn poz li kestion taler la, kouma sa inn vini, kouma sa inn deklanse, seki mo panse zot inn viv ek sa vizion la. Mo ankor rapel, mo garson pe dir mwa, nou pe vwayaze ar li dan loto, pe proklam lorea, li dir mwa, "Mama, enn zour to pou tann mo nom dan laradio." E sa, koumsi mo panse, zot inn, koumsi inn inkilke avek zot kelkepar enn vizion, enn rev. E la, kan mo trouv sa inn vini koumsa la, premie so garson, wi, mo garson vinn li. E san oubliye, se vre, nou rat sa. Mo papa so frer, so tifi, li osi enn redi mem, e li ti enn lorea, petet an 2017 apepre, mo panse, li osi. E kat lorea. Se kelke soz vreman extraordiner ke nou pa kapav imazine. Kyle Basavareddy termine en remerciant ses parents, ses enseignants et ses camarades de classe qui, dit-il, l'ont énormément soutenu dans ses études. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.